Rhi Morgan sy'n yma o gylchgrawn T3 a fi yma i ddangos i chi y gadget diweddara a'r rhai mwyaf sydd wedi lansio yn 2014 a fi'n mynd i ddechrau dy ffôn, ond nag jyst unrhyw ffôn sy'n mynd i gosto 2,000 o bunnau. A mae fe, y Lamborghini Tonino. Be chi'n cael am 2,000 o bunnau? Wel, chi'n cael ffôn sy'n edrych yn debyg iawn i'r Lamborghini, ond ffracsiwn y pris. So chi'n agor lan yn union fel y logo o'r Lamborghini. Rhedeg Android, so'r un fath o OS byddwch chi'n cael ar y Samsung neu HTC, ond beth sydd yn costi'r arian yw'r ffaith wedi cael ei wneud mas o aluminium fan hyn a lleder ar y cefen. Nawr, os nag yna'n ddigon i chi, wel, gallwch chi gylchgrawn o'r Lamborghini go iawn dych chi. Cael ddefnyddio'r gyfdyn bach hyn. Drwchwch yn y wallet, yna fe bydd pawb yn credu bod supercar dych chi. Mlaen nawr i gamera ar Samsung Galaxy Camera 2, sef camera sy'n rhedeg ar yr un OS a'ch ffôn chi, sef Android, a mae'n edrych yn gwrdd fyd. Mae'n edrych yn vintage, lledr bach neis, chi'n cael ein ddi a'n wyn, ond beth fi'n dwlu arno yw'r sgrin enfawr hyn. A fel o'n i'n gweud, mae'n rhedeg Android, sydd wedi cael yr apps i gyd bydd wedi cael. Sydd wedi cael Instagram ar yna fe, Facebook, Vine, Twitter, unrhyw beth ti'n moyn, yn union fel bydd wedi cael ar dy ffôn. So, specs ar y camera, mae 1/20 optical zoom ar yna fe, mae HDMI dy ti, so ti'n plwg fe'n syth mewn i'r deledu, gweud bod fideo dy ti lle yn syth y deledu, NFC, so ti'n tapo fe ar dy ffôn a rannu dy luniau fel la, Wi-Fi ar yna fe fyd, so ti'n anfon ar e-bost neu anfon ar dy brinter gytre. Mae fe weddol o ddrud, tua 300 pint, ond wedi ni'n dechrau hobi cymryd lluniau, a so ti'n ma'n gwario tua 500-600 pint ar DSLR, wedyn mae hwn yn gamera perffaith. Nawr, y teclyn nesaf dy fi, mae fe'n drend huge yn 2014, smartwatches. So cofio, y Pebble Black. So, falle bod chi wedi gweld y Pebble, ond mae'r un diweddara. So mae'r smartwatches yn gallu cyfri popeth o dy galeriau, faint o gamed ti'n neud yn y dydd. Hynta, oedd e fel e-reader, so e-ink, ond maen nhw'n nawr wedi ado LCD screen, so mae'n lot gwell i chi darllen pethau, a maen nhw'n edrych yn lot mwy technolegol. So beth sy'n arbennig am y watch hyn yw'r apps ti'n gallu cael i weithio arno fe, sy'n debyg iawn i'r camera, welwn ni jyst nawr, a'r ffôn, ti'n lawr o weithfe'n syth ar yr oriawr. Unrhyw beth ti'n gwneud ar dy ffôn, ti'n gwneud ar yr oriawr hyn a ffracsiwn o'r pris. So tro nesaf gyda fi text, a fi'n cael nhw'n aml, achos mi'n blogedd. So chi'n mynd i weld fi yn rhoi ffran trwy'n handbag, byddai jyst fel hyn. So blwyddyn diwetha, gaethon ni'r PS4 a'r Xbox One, ond yr un peth arall oedd gamers yn dwlu arno, a hwnna oedd yr Oculus Rift, a mae un dy fi fan hyn. So na fydde edrych y peth y clusa, ond mae'r un cynta, so mae'r development kit, so mae'r un byddwn ni wedi rhoi'r game developers, so rai sy'n neud y gemau. So beth yw e, yw fel virtual reality headset yw e. So fel mae'n gweithio, mae 2 lens ydych chi mewn un, so chi'n edrych trwyddo a na le byddwch chi'n gweld y game, ond fydde'r game o gwmpas chi gyd, so 360 degree o gwmpas chi, fel bod chi'n ware mewn y game. Fi wedi ware fe o blaen a mae fe yn ffantastig. Y game nes i ware, o'n i'n cerdded ar draws bont, a wedyn nath y berson flipo'r bont wy'n y biwered, a nes i gwmpo i'r llawr, oedd e mor realistig yn ni. So, na ni am y gadget am nawr. Tro nesaf fi'n gobeithio byddai'n eistedd fan hyn a par o drainers a lasses sy'n clymu hunain. Come on, ni gyd i gweld Back to the Future. Yeah, byddai mewn DeLorean fyd, guaranteed.